Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Aryaq ghaq tiqkhaeq taef mae, maqnoeq maqduq-aer jawrgar, arsaq saq-eu arnan keuvlar mae. Tiqnan nawq-eu nuikhanr nawr geuf-awr, nawr byawq lof-aer taef mr shar nar, daefzir heu hmq saf khoerlof-aer taef-a de. Siqbuir lanma-anr nawr taq ir mawf de. Naef sanqpaq-eu jawrduq pyeuf-a. Siqbuir lanma nawq-eu gharduq maqngeur-a. Miqyaer mirkhanq nawq-eu gharduq pyeuf-a. Aqmyanluf keuvni naqbawq bawq-eu lof-aer, aqmyanluf keuvni myavnuiv yawbae lof-aer, nuima ghawq nae nawq yawdaef daef-eu laer ghae te. Miqyaer mirkhanq nawr coeq le lor, siqbuir lanma-anr nawr coeq le lor. Nawq-euq nuinoeq nawq-euq nuikhanr jav taef mae. Taqnoeq laeq de. Siqbuir lanma-anr nawr taq ir mawf de. Naef sanqpaq-eu jawrduq pyeuf-a. Siqbuir lanma nawq-eu gharduq maqngeur-a. Miqyaer mirkhanq nawq-eu gharduq pyeuf-a. Aqmyanluf keuvni naqbawq bawq-eu lof-aer, aqmyanluf keuvni myavnuiv yawbae lof-aer, nuima ghawq nae nawq yawdaef daef-eu laer ghae te. Miqyaer mirkhanq nawr coeq le lor, siqbuir lanma-anr nawr coeq le lor. Nawq-euq nuinoeq nawq-euq nuikhanr jav taef mae. Taq coeq laeq de. Aqmyanluf keuvni naqbawq bawq-eu lof-aer, aqmyanluf keuvni myavnuiv yawbae lof-aer, nuima ghawq nae nawq yawdaef daef-eu laer ghae te. Miqyaer mirkhanq nawr coeq le lor, siqbuir lanma-anr nawr coeq le lor. Nawq-euq nuinoeq nawq-euq nuikhanr jav taef mae. Taq coeq laeq de. Taq coeq laeq de. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, laejae-awr pyurshuir pov ya-awr damq-eu garkawv mae. Nawr pyurshuir khar pov ya-euq myavni pov ya-awr jeqhmq-eu, kharjeq khmq nya-eu myavni jeqhmq-awr, kharbif nya-eu myavni bif-awq. Nawr pyur khar pov ya nya-eu myavni pov ya-awr, aqdui gar mr ngae, nuima keuv-awr mr-eu lof-aer, Miqyaer-anr mrnaeq-eu khawf, teulof-aer keuv-awr yamr mae. Gawrlawrsaer yawhuiq 3 yawnyir 23, 25, yawhuiq 3 yawnyir 23, 25 lafkhoer aer-eu, aqgeu jeq mr-eu maqkaq, tsawrhaqzaq gharduq mr-eu lof-aer maqngeurni, Sanqpaq Yeqsur gharduq mr-eu lof-aer nuima keuv-awr mr-awq. Sanqpaq Yeqsur nae aqyawf-euq tsawrhaq deuq-euq gharduq laeqhmq taq-euq lafsawq-anr nawmaf ya taef-a laer, nuima lafkhoer noeqtaq-awq. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf gar mrnaeq luf-eu bawleq marmar ni ghae-eu ghaq Kali mae. Maqmuiq maqjaq-eu jeq mr-eu tsawrhaq, yawqha nae kharmr-euq lof-aer khaeqnaeq khavnaeq gar yadaq taef-a. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-aq, tsawrhaqzaq-anr myavpyawq huiqnyir maqtser ni yarkhaq dar-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Dawqdaq sanqbof yawhuiq 6 yawnyir 6, 11, yawhuiq 6 yawnyir 6, 11-anr keuvni hawsher. Yawdoer doer-eu tsawrhaq deuq-or, arkhof jawrgar ir-awr, arkhof khoerdeuq-anr dzawgeuf ir-awq. Pirma maqbaw-aer aqyuif aqtsu geuf-awr uvlanr-eu ghaq maqjawr khawf, canqgav yamq-anr jaq-eu gharduq, jawrlav yamq-anr jar sar-anr nya-eu mae. Yawdoer doer-eu tsawrhaq-or, aqmyan keuvni yuf-eu ghae te, yuf yar-anr nae aqmyan turlar-eu ghae te. Tiqkhaer khaeq yuf nir gha lavsiq, lafpyaeq pyaeq deur taq-awr, tiqkhaer khaeq naq lavsiq laer laq. Irsaq saq-eu jeq nawr jawrgar larkeuv-awr, khawqmaeq saq-eu jeq nawq-anr tanrjoe joele taef-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui tsawrhaqzaq heu-aq, arkhof-anr dzawgeuf-awq laer aer-eu mae. Tiq ghaq-iq maqkhaer khawf, yawqha noeqdov khawdov-awr mr-eu mae. Canqgav yamq-anr jaq-eu gharduq, jawrlav yamq-anr nae jar sar-anr taq-euq yawbymr mae. Bafmaf bafmur-anr muiq-eu, bafmaf bafmur-euq gharduq gar mr-eu yawbymr mae. Teumirnae, teugar durni, aqdui khawf aqsurghaq maqkaq, pyurshuir khar pov ya nya-eu myavni pov ya nya taef-a. Aerkhawf, pyurshuir-anr maerjuir taqjuir, pyurshuir-anr nuima taqtaq, nuikhaq taqcmq, pyurshuir-anr maerjuir juir-eu jeq-aq, yawdoer dawqtawvluf-eu dawqpaeq duqpur pyeuf mae. Tsawrhaq tiqpav na deuq-aq, pyur-anr nuikhanr jav-eu mirnae, nuikhanr nae bi uvtaeq taq-awr, jan-eu jeq-anr garmanr kaqdui dui-ir-awr, noeqshaq-eu ghawqmya jeq nae biciq taeq taq-awr, nuima cawqpav gar keuv-eu mae. Teubaqda nae, gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, teulof-aer maqya pyeufni, pyurshuir pov ya ngae, pyurshuir-anr maerjuir maqjuir ni, nuikhanr shir-eu yasiq nya mae. Nuikhanr shir-eu yasiq nya-eu heujeq-aq, Miqyaer-anr yawzeu baw-eu jeq-anr aqdir nuikhanr shir nar, jirjeuq yawr jeuq mae. Aqdui mirtsaq khoertav daefle ngae, tiqjeq maqanr ni daefle-euq ma. Aqdui shir-awr mirtsaq heu-anr dov-ir ngae khawf, tiqjeq maqyur ghae nya-a. Khoermirnae, dzaqdzaq dawrdawr hawr-eu dm ghaq dm lmr jav nar, aqdui nuikhanr shir taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, pyur jeqhmq nya-eu myavni jeqhmq-awq. Pyur jav-eu-aq, yamyaq-euq mirnae maqngeur-a. Jeqhmq-eu jeq nya-eu mirnae jav-eu mae. Teumirnae, nawr kharbif nya-eu myavni damq-awr nae hawr-eu jeqhmq-awq. Maqmyanr kaq-anr mr-eu maqngeur-eu mrjeq mrkawv bipyeuf-awq. Aqjeq mirnae yajeqhmq laq, maqnoeq gar yayumq-eu mae. Maeqhu paw ymq-eu mawf-eu jeq, yeur-eu jeq, bawqtov tov-eu lof-aer mr-eu gharduq yalaeqhmq-eu mae. Aerkhawf, maqtsaq-eu garma-anr nae pyur lavjav ni taqmr. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Dawqdaq yawhuiq 28 yawnyir 22, 28 yawnyir 22 lafkhoer, nuikhanr huiq-eu tsawrhaq smrmuiq muiqlar ni laejae duidui-awr, yawqha saqle yanqle-eu garkawv-anr maqnoeq siq maqnoeq mawrnya-aer, nuikhanr huiq-eu tsawrhaq saqyanq yaqtanq puq-eu yawduq baw mae. Aerkhawf, Sanqpaq Miqyaer-anr ghoe-eu tsawrhaq bawle yale taef-a. Yawqha-euq nuinoeq-anr ghoe-awr daef-eu tsawrhaq aqdzawq argan mae. Yawganr ganr laer noeq-awr yaqsiq tsawrganr anr-eu deuq nae maeqtaq yaf-eu dawq-anr ghoe-awr daef-awq. Irsaqyaq-anr cawba naeq-awq. Nawr tiqjawr-iq maqsaqler-a. Nawr yawshaq yaq-anr myavkhaw maqcawq naeq nar, aqcawq yaqkhaer yaq-eu dawqdoer-anr maqda jircoer-a. Nawr pyurshuir damq nya-eu myavni damq-awq. Jarlif aqdui-anr heulof-aer maeqnaeq laf-euq mae. Nuima dzaerlov ni taq-awr damq laer maeqnaeq laf-euq mae. Aqdui Miqyaer-anr bif-awr damq ngae, Miqyaer-anr durjaeq dzaeq-eu aryamq mae. Yorhaq yawhuiq 3 yawnyir 16 lafkhoer aer-eu, Miqyaer mirtsaq-anr ardzaeq-aer gaq-eu mirnae, aqyawf-euq zaqyo tiq ghaq taef khawf, mirtsaq yaq-eu gharduq bidaef le-euq mae. Teubaqda nae iqnan aqdui Miqyaer-euq zaqyo-anr khageuf-awr jan-eu tsawrhaq deuq-aq, maqya cawv-ir-eu uqtaf, mqmaq maqbyav yazir daef-eu jeq ya-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui Miqyaer-euq zaqyo-anr khageuf-awr jan-awr kakhof-eu jeq, saflar yadaef-eu jeq ya-eu lof-aer, aqcawq khawf yanya ni guiqlanq dawq maeq-ir-eu gharduq, Miqyaer-anr bif-awr damq-eu jeq khawf, Kalizaq deuq yamr-eu mae. Kalizaq deuq Miqyaer-anr damq-eu jeq, aqdui ghawqnyoer janr ngae, ghawqnyoer caf-eu bi kuirler ni gharduq, jamuir jasawr yasawr jaqguv luvmyanq heudeuq dawv-eu mae. Heulof-aer kuirler ni taef-aer Miqyaer-anr damq-eu jeq, maqdamq-aer maqghae nya-aer damq-eu ardur marlur ni taef-aer taqdur. Dawqdaq yawhuiq 3 yawnyir 9 hawtser, yawhuiq 3 yawnyir 9 hawtser lafkhoer aer-eu, nawmaf-euq nuima ghawrmawr hawr-eu keuv bae le-euq mrkar sarkar damq naeq-eu lafkhoer, Sanqpaq Miqyaer-anr taqhuiq taqmanr-awq. Nawr khoerlof-aer janr nar, nawq-euq caerjir-anr caerbyan-awr, nawq-euq irpuf-anr aqgaf jav uir byankhar taef-a. Nuima keuv-awr Miqyaer-euq gar mr gar bif-awq. Maqtaeq yawhuiq 10 yawnyir 40, 42, yawhuiq 10 yawnyir 40, 42 lafkhoer Yeqsur aer-eu, Miqyaer gar mr yaq deuq-anr maqaer, cawqdeuq-anr maqaer, aqcawq-anr maqaer, khageuf-eu tsawrhaq khoerghaq Yeqsur aqyawf-anr khageuf-eu gar dur-eu mae. Yeqsur-anr khageuf-eu tsawrhaq khoerghaq Yeqsur aqyawf-anr bi oe-euq Aqda Miqyaer-anr khageuf-eu gar dur-eu mae. Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu tsawrhaq-anr, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu tsawrhaq mirnae khageuf-eu ma laer noeqshiq-awr khageuf-eu tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu khoerghaq lof-aer guiqlanq ya taef-a. Yawtsaq yawdawr tsawrhaq-anr yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuf-eu mirnae khageuf-eu ma laer noeqshiq nya-awr khageuf-eu tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, yawtsaq yawdawr tsawrhaq khoerghaq lof-aer guiqlanq ya taef-a. Ngaq-euq maeqnan caw tae lar-eu tsawrhaq deuq lafkhoer, aqcawq navmaqtser nyir dzaeq-eu tiq ghaq-anr khawf, ngaq-euq maeqnan caw tae-eu tsawrhaq tiq ghaq pyeuf-eu mirnae bidawr-eu ma laer noeqshiq nya-awr, ircuf ircaef tiq mq taef-aer bidawr-eu khawf, khoerlof-aer khar bidawr-eu tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, aqdir aqmar guiqlanq ya taef-a laer, ngar nawmaf-anr marjawv ni aernaeq-eu ma laer aer-eu mae. Maqkuv yawhuiq 10 yawnyir 29, 30, Maqkuv yawhuiq 10 yawnyir 29, 30 lafkhoer, Yeqsur aer-eu, Ngaq-euq gharduq khawr-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-eu gharduq, yawqha-euq nymr maernmr dmrma, aqda aqma aqbur aqli, myawqganq yardanq heudeuq heudeuq-anr byaerdzae yaf-eu tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, nymq-mr daefluf-eu heuzir lafkhoer, nymr maernmr dmrma, aqma aqbur aqli, myawqganq yardanq heudeuq tiq yar bymr parya khof taef-a. Khoernaeq-aer tiqkawv lof-aer khaeq-eu khav-eu jeq-anr yadaq taef-a. Aqkar kayir lafkhoer mqmaq maqbyav yazir daef-eu jeq-anr khawf ya taef-a laer aer-eu mae. Lurkaf yawhuiq 6 yawnyir 38, yawhuiq 6 yawnyir 38 lafkhoer aer-eu, Aqcawq-anr bif-awq. Nawmaf aqcawq-anr bif nar, Miqyaer khawf nawmaf-anr biflaf taef-a. Miqyaer nawmaf-anr bif ngae, byan duidui-eu caerpaeq-anr nae paeq-awr, daeqteur yuvteur-eu uqtaf, puqcu laeni tawv anr-awr, nawmaf-euq paerkhanq paerdanq-anr saev-anr naeqlaf taef-a. Nawmaf nae aqcawq-anr khar bifnaeq-eu myavni, Miqyaer nawmaf-anr bifnaeq laf taef-a. Saqyaq yanqyaq-anr cawba naeq-awq. Tserbymr tiqbymr damq ghaq-awr cawba naeq-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Irsaqyaq-anr ghawqshaq gaq-eu tsawrhaq Sanqpaq Miqyaer-anr jirjov par maeq gar dur-awr, Sanqpaq Miqyaer jirjov coeqnaeq laf taef-a. Pyurshuir bifdov ghae-eu heu-aq, Miqyaer-anr bifnaeq-eu lafsawq pyeuf-awr, mqtav mirkhanq-anr pyurshuir jeqhmq-eu jeq khawf pyeuf-eu mae. Khoeruqtaf, guiqlanq saflar paw jeqgaf gaq-eu jeq khawf pyeuf-eu mae. Yanrdawq khofdawq-eu zir maeqhu nae guiqlanq yawdzanr-euq aqda pyeuf-eu Aqbyaqhaq tserbymr tiqbymr damq-eu garkawv aertaq-euq mae. Heqbyaer yawhuiq 7 yawnyir 3, yawhuiq 7 yawnyir 3 lafkhoer aer-eu, Maqlaqkirsaqdaer-euq aqda aqma hawr-eu aqpoeq aqbawr deuq-euq garkawv boftaq-euq tiqgar-iq maqjav-a. Aqyawf daefle-euq gar hawr-eu shir-eu garkawv boftaq-euq khawf maqjav-a. Aqyawf-aq, Miqyaer-euq zaqyo-anr dur-awr, mqmaq maqbyav yarzir pirma pyeuf-eu mae. Tov-aer ngeur nar, aqyawf arnavni huiq-eu manr-eu garkawv nawmaf noeqmawr nya taef-a. Tsawrmyanr dov duidui-eu aqdui-euq aqpoeq pyeuf-eu Aqbyaqhaq, aqyawf nae guirkhar deuv ya-euq jeq dawqtawvluf-eu lafkhoer tserbymr tiqbymr Maqlaqkirsaqdaer-anr bif-eu mae. Leqbir-euq zaqdeuq uvdeuq pyeuf-eu pirma deuq-anr, yawqha-euq tsawrjeuq Irsaqleqlav tsawrjeuq 11 jeuq, Leqbir-euq tsawrjeuq deuq-anr tserbymr tiqbymr yadamq naeq mae laer, yawrdawq khofdawq lafkhoer aertaq-euq jav-eu mae. Yawqha-euq tsawrjeuq khoer-aq, yawqha lof-aer Aqbyaqhaq-euq zaqdeuq uvdeuq pyeuf-eu khawf, khoerlof-aer yadamq naeq-eu mae. Maqlaqkirsaqdaer-aq, Leqbir-euq tsuif-anr maqtaf-a. Aerkhawf, Aqbyaqhaq nae damq naeq-eu tserbymr tiqbymr hageuf-awr, Miqyaer nae sarjax dzaqtaq-eu jeq-anr ya-euq ghaq pyeuf-eu Aqbyaqhaq-anr dawq ngaeqghae naeq-eu mae. Dawq ngaeqghae naeq-eu ghaq, dawq bingaeqghae naeq-eu ghaq navmaqtser huiqdzaeq mae laer, tsawrhaq yawqghaq navluf siqnya mae. Pirma deuq-anr tserbymr tiqbymr tafnaeq-eu khoer-aq, shirnya-eu tsawrhaq zaqdeuq-anr tafnaeq-eu jeq pyeuf mae. Aerkhawf, Maqlaqkirsaqdaer-anr tserbymr tiqbymr tafnaeq-eu khoer-aq, Jarlif lafkhoer aertaq-euq lof-aer tiqjawr-iq maqshir-eu gharduq tafnaeq-eu jeq pyeuf mae. Khoerlof-aer aernar, Aqbyaqhaq tserbymr tiqbymr bif ngae, Leqbir khawf tserbymr tiqbymr bif-eu gar dur mae. Leqbir-euq zaqdeuq-aq, tserbymr tiqbymr ya-euq tsawrhaq deuq mae. Aqjeq mirnae aernar, khoerngae yamq-anr Leqbir maqdaef le dan-euq khawf, Aqbyaqhaq-anr Maqlaqkirsaqdaer tanqpuq ngae, Leqbir khawf aqyawf-euq aqpoeq Aqbyaqhaq-euq ghawrmawr lafkhoer jawrluf mae laer aernya-eu mae. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr bif-eu zanrdawq khofdawq-aq, Leqbir tsawrjeuq deuq pirma geuf gar tafler-awr bif-eu zanrdawq khofdawq pyeuf-eu mae. Leqbir tsawrjeuq-euq pirma deuq nae mrbyan jir-euq lawnmr-aq, pirma Aqloq-anr maqtaf-aer Maqlaqkirsaqdaer-anr taf-euq pirma yawqjeuq yawq dovlar-eu maqpar lof mae. Aqjeq mirnae aernar, pirma yawqjeuq yawq lavpar nar, zanrdawq khofdawq khawf ya lavpar-eu mae. Garkawv heu-anr tafler-awr aqdui aerluf-eu khoerghaq, Leqbir tsawrjeuq maqngeur-eu tsawrjeuq yawqjeuq yawq pyeuf-awr, aqyawf-euq tsawrjeuq lafkhoer tiq ghaq-iq pirma geuf-awr lawrduq-anr gar maqmr haw-aq. Aqyawf Yurdav tsawrjeuq lafkhoer daefle-euq mae laer yawqghaq navluf siqnya mae. Pirma bigeuf-eu garkawv Morseq aerngae, tsawrjeuq heujeuq-anr maqaer-a. Nymq-mr aerluf-eu garkawv heu aqdui-anr mawrduq dzaeqlar-eu mae. Pirma yawqjeuq yawq pyeuf-eu Maqlaqkirsaqdaer-anr dur-eu pirma tiq ghaq dovlar-euq mae. Tsawrhaqzaq-euq zanrsanrkhof nae aqyawf-anr pirma bigeuf-eu maqngeur-a. Tiqjawr-iq maqcawv-ir nya-eu daef-eu jeq-euq baoq nae bigeuf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, Maqlaqkirsaqdaer nae tawqdzeur yaf-euq gar-anr tawqdav lef-eu mqmaq maqbyav yarzir pirma yageuf taef-a laer Jarlif lafkhoer aertaq-euq mae. Zanrsanrkhof yawoer khoer-aq, ghaq baq-awr gardanr maqtsoeq-eu mirnae, maqymq ni bijav-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer nae Morseq-anr ghoe-awr bif-eu zanrdawq khofdawq khoer-aq, tiqjeq-anr-iq byanlarni maqmr byannaeq nya-a. Nymq-mr aqdui-anr Miqyaer jawr paw bi pae dzaeqlar-eu muiqdzaeq-eu noeqtmq-eu jeq-anr aqdui ya-euq ma. Khoeruqtaf, Miqyaer nae kamq taq-euq dawq khawf jav mae. Pirma khoerdeuq-anr pirma ka naeq ngae, Miqyaer kamq taq-euq maqjav. Aerkhawf, Yeqsur-aq, Miqyaer nae kamq-awr pirma bipyeuf lar-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf-anr pirma ka naeq ngae, Miqyaer heulof-aer aernaeq-euq mae. Sanqpaq Miqyaer nae kamq caev-euq jeq-aq, maqpov maqpar nya-a. Mqmaq maqbyav zarzir nawr pirma yageuf mae. Beugar duq khoerlof-aer jav-eu baqdanae, Miqyaer-aq, muiqdzaeq byandaeq-eu dawqma sarjax khanqmq-eu yawduq yawcir pyeuf-eu mae. Beugar duq heulof-aer tiq hmq par jav-a siq. Pirma khoerdeuq-aq, ghawqmya ghaq jawr-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, tsawrhaqzaq zir jir-eu baw-eu mirnae, tiq ghaq tiq zir nar, tiq ghaq parya geuf tawq-eu baqdanae, ghawqmya ghaq jawr-eu mae. Tiq ghaq taef-aer ghawqmya zir keuvni maqmr davlef nya-a. Aerkhawf, Yeqsur-aq, mqmaq maqbyav zarzir daef-eu mirnae, aqyawf pirma geuf-awr mr-eu gar-anr yawqghaq yawq yamr davlef-eu maqbaw-a. Khoermirnae, nymq-mr maqaer, aqkar maqaer, aqkar maeqhu paw aqgeu yamq-anr maqaer, aqyawf-anr ghoe-awr Miqyaer jawrgar kharlar-eu tsawrhaq-anr aqyawf kakhof naeq nya-eu mae. Tsawrhaqzaq-euq danyar Miqyaer-anr tanqsar-eu gharduq, aqyawf mqmaq maqbyav zarzir daefluf-eu mae. Teumirnae, Sanqpaq Yeqsur-aq, aqdui gharduq mqmaq maqbyav zarzir keuvni-euq pirma mae. Guiqlanq pyeuf-eu arnan, guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq yawdzanr ngar sharnoeq khof ngae, aqsiq oe deuq laeqhmq-awr, mirtsaq duqpov-awr nae kakhanq ngae. Uqyaer khawf bi yaer, mqcar bi dov lar mae. Saertaq siq oe deuq bi daef bi gor lar-awr, aqsiq bi dov lar-eu ghaq nawr mae. Aqdui lafkhoer aqnyaf-eu dawqtawv, Miqyaer nae baetaq-eu mae. Jawrsar dov-eu jeq, nuisar za-eu jeq, mrjaq khawf dov nya-eu jeq, bifnaeq laf gar taqpuq ma. Saqkanq-anr ghawr ngae keuvni ciqhuiq mawf mir nya. Larkeuv taq-eu yuifnyir deuq nae car-awr nae damq khof naeq ma. Aqkar khof khawf tiqkawv lof-aer damq khof lar ma. Uqyaer khawf bi yaer, mqcar bi dov lar mae. Saertaq siq oe deuq bi daef bi gor lar-awr, aqsiq bi dov lar ghaq nawr mae. Aqdui lafkhoer aqnyaf-eu dawqtawv, Miqyaer nae baetaq-eu mae. Jawrsar dov-eu jeq, nuisar za-eu jeq, mrjaq khawf dov nya jeq, bifnaeq laf gar taqpuq ma. Saqkanq-anr ghawr ngae keuvni ciqhuiq mawf mir nya. Larkeuv taq-eu yuifnyir deuq nae car-awr nae damq khof naeq ma. Aqkar khof khawf tiqkawv lof-aer damq khof lar ma. Aqdui lafkhoer aqnyaf-eu dawqtawv, Miqyaer nae baetaq-eu mae. Jawrsar dov-eu jeq, nuisar za-eu jeq, mrjaq khawf dov nya-eu jeq, bifnaeq laf gar taqpuq ma. Saqkanq-anr ghawr ngae keuvni ciqhuiq mawf mir nya. Larkeuv taq-eu yuifnyir deuq nae Maqnoeq maqduq-aer jawrgar, arsaq saq-eu arnan keuvlar mae. Tiqnan nawq-euq nuikhanr nawr geuf-awr, nawr byawq lof-aer taef mr shar nar, daefzir heu hmq saf khoerlof-aer taef-a de. Siqbuir lanma-anr nawr taq ir mawf de. Naef sanqpaq-eu jawrduq pyeuf-a. Siqbuir lanma nawq-euq gharduq maqngeur-a. Miqyaer mirkhanq nawq-euq gharduq pyeuf-a. Aqmyanluf keuvni naqbawq bawq-eu lof-aer, aqmyanluf keuvni myavnuiv yawbae lof-aer, nuima ghawq nae nawq yawdaef daef-eu laer ghae te. Miqyaer mirkhanq nawr coeq le lor, siqbuir lanma-anr nawr coeq le lor. Nawq-euq nuinoeq nawq-euq nuikhanr jav taef mae. Taqnoeq laeq de. Siqbuir lanma-anr nawr taq ir mawf de. Naef sanqpaq-eu jawrduq pyeuf-a. Siqbuir lanma nawq-euq gharduq maqngeur-a. Miqyaer mirkhanq nawq-euq gharduq pyeuf-a. Aqmyanluf keuvni naqbawq bawq-eu lof-aer, aqmyanluf keuvni myavnuiv yawbae lof-aer, nuima ghawq nae nawq yawdaef daef-eu laer ghae te. Miqyaer mirkhanq nawr coeq le lor, siqbuir lanma-anr nawr coeq le lor. Nawq-euq nuinoeq nawq-euq nuikhanr jav taef mae. Taq coeq laeq de. Aqmyanluf keuvni naqbawq bawq-eu lof-aer, Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saqngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Taq coeq